wathi mina vele gogo ndiyappetite. Appetite man. Gogo. Manje usugijima lapho ngani uyajapha kulomuntu ogijimisa yebo. Angigijimi gogo. Kwana ndiyakwathi mina vele zabe sinyama enjani? Nyama ende-appetite yami. Kana-ke ngomjobho mkhathi. Uyakizwa? Kanti wafundiswa umuntu nje. Sokwanyenge. Ungoku wakufundisa hayi matane. Gogo angasuthi kodwa gogo sesenza kanjani? Hayi mani. Kanti wena tudile kudala lokho. Gogo yazenza gogo ngabafakele lodwa. Abantu abona kade sela msemdosela umgani. Wena uzathatha amadambo. Ngicela ukutshela umpilo wokucina. Ngokucina lo. Ngidobhela okuyiphisi lokho. Lo. Ngithe hathi. Izandla bana ukwamula amaphatho ke. Awula maphatho gogo bathi indlela elidla ngayo. Hayi ulamaphatho ntenyana. Wena ungadla lo mntwana sithi umntwana angafa ngoku. Gogo bente balifakele lodwa. Hayi shuka la. Ngivela ngithi lo mntwana. Ufaka la indawo sowuyiqala. Ngicela ukuqedisa umsuka wami lo. Tata la ukudla okunama wena ngathi. Hayi ngifuna ukuqedisa umsuka. Ngithatha ukudla konke ngawubona ngathi uyaqeda. Hayi nakho gogo dlala ingogo. Bakaza ukufunda. Ngiyakutha ngathi ngidwale zimana ukuthi ngokiphi imali sokumele ukuthatha ukudla ukotshela amanye ngathi amaphilisi. Ayisakufuni. Hayi jani. Hayi manje amathambo gogo sekafulela phakathi. Ngedlana. Ngithi amathambo bese kafulela phakathi mina. Enda kwafuneke.